Дорооболорун күндү Саха сирин олохтоохторо, Симэх национальнай киин уонна культура уонна духовнай сайдыы министерствота сыл ахсын кулун тутар бэһис күнүгэр үрдүк элбэх хабааннаах тэрээһиннэри сыл ахсын ыытабыт. Ол курдук быйыл биһиэхэ Якутия мастеровая выставка дьаарбаҥкабыт 15 үбүлүөйдээх төгүлүн ыытыллар. Быйыл биһи бастакыбытын бу Норуот маастарын күнүн иннигэр Кэрэни кэрэхсээ диэн норуоттар маастар, норуот маастардарын, Саха сирин модельердарын түмэммит маннык айар киэһэ оҥордубут. Бу тэрээһиммитигэр биһиэхэ отуттан тахса коллекция буолла. Манна төрүт таҥастар, ону таһынан аныгылыы таҥастар эмиэ кыттыыны ыла сылдьаллар. Республикабыт араас муннугуттан хас биирдии бу Саха сиригэр олорор норуоттар төрүт таҥастарын, ону таһынан аныгылыы таҥастары эмиэ бу бүгүҥҥү кэрэни кэрэхсээ киэһэҕэ дьон-сэргэ көрө муһунна. Республика олохтоохторун кулун тутар бэһис күнүгэр күнүс 12 чаастан Орджоникидзе болуоссатыгар сэрэлиих хаамыыга ыҥырабыт.